To nok jotono nukkhana chini Purbo Tripura ni mananiya sangsad phai sokphaikha. Boni bagwi chini Bharatiya Janata Party ni chini Purbo Tripura ni sorkar ni jeta scheme phaikha hinkhe chwng o jaga colour bachai khaio. Jodi Tipra Motha khaiya hinkhe bo Tiprasa wngya. Khaikha hinkhe wansa party khaio. Mohodoy phai sokphaikha Bharatiya Janata Party Tripura Pradesh Committee ni Office Secretary Joy Bahadur Rupini. Tei phai sokphaijak Dhalai Jela Bharatiya Janata Party ni Janajati Morcha member Konendra Tripura, nok jotono sinio. Aro phai sokphaijak duijon somajpoti Goti Chandra Reang ebong Roti Chandra Tripura. Aro nok jara iro phaiwi tini Ujjwala Yojana mananiya Pradhan Mantri ni je scheme, obono lana bagwi jara ani takhuk bukhuk okrarok, awaj khanai tongnairok, chini i parani borokrok ebong bebsayi bondhu theke shuru kore, eroni je chini okra chakrarok jotono ani khapangni hamjakma yapharo. To chwng nukha 2014 ni simi tabuk 2024 porjonto 10 bosor sorkar choli tongo, Tripura bo sorkar, BJP IPFT sorkar. To BJP IPFT sorkar manmani pore chwng ta ta mankha, chwng nijeno hisab khai maya. Prothome Pradhan Mantri Awas Yojana nok manmani jeta sorkari nok 1,30,000 taka. Obo chwng 2018 go sorkar poriborton khaimani poreo chwng mankha. Manmani jotoni bagwi subida wngkha, karon o jaga go mananiya Narendra Modi ni netritwe jeta Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas ebong Sabka Biswas lagwi chwng jeta cholai tongo. O niti adorsho lagwi chwng Bharatiya Janata Party ni sorkar je jonogonno seba khai tongo, oboni hoite chwng onek kisu profit mankha. O jaga kono dino colour bachai khaiya. Bigoto dino chwng nukha colour bachai khaio. Jodi CPM meeting khaiya hinkhe nini kono beneficiary selection wngya. Ba bortoman o jugo je sorkar